Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita ketemu kembali di dalam channel Lahaji Bugis, channel yang insya Allah akan selalu menampilkan ceramah-ceramah agama yang semoga bisa menjadi ilmu yang bermanfaat dan barakah untuk kita semua. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam selalu kita curahkan atas junjungan baginda Rasulullah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita semua termasuk dalam golongan orang-orang yang mendapatkan syafaatnya kelak di yaumil akhir. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Masih seperti biasa dalam mencari keberkahan dan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala, marilah kita bersama-sama menyaksikan satu koleksi video ceramah yang insya Allah penuh hikmah dari gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., M.A. Tapi sebelumnya, sebelum kita menyaksikan video tersebut, marilah kita bersama-sama mengirimkan pahala suratul Fatihah kita kepada gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, agar semoga beliau selalu diberi kesehatan, keselamatan, rezeki yang lapang, dan semoga beliau senantiasa membagikan ilmu-ilmu yang insya Allah penuh berkah untuk kita semua. Amin ya rabbal alamin. Fi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin, amin ya rabbal alamin. Saya harap teman-teman semua menyaksikan video ini sampai akhir agar tidak ada kesalahpahaman di dalam menimba ilmu. Dan sambil menyaksikan, marilah kita bersama-sama melantunkan zikir dan selawat di dalam hati agar apa yang kita lakukan hari ini insya Allah mendapat keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Langsung saja kita saksikan bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah maghrib yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita bersyukur karena pada malam hari ini kita memanfaatkan waktu sejenak antara maghrib dengan isya untuk taklim. Saya mengajak kepada seluruh jamaah yang punya waktu dan kesempatan untuk taklim ini, sekaligus kita niatkan iktikaf supaya kita bisa mendapatkan pahala iktikaf. Jadi, kita duduk sejenak sambil mendapatkan mungkin beberapa hikmah. Saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Mabbicara Ogi ka. Iya. Sitongenna, kalau kajian agama yang paling dekat kita akan laksanakan adalah kurban. Jadi, masalah karoba. Sitongenna, iya karobaewe meki makkada magampang, mega to hukum ilalenna. Narimakkuannanaro, saya akan menyampaikan beberapa penjelasan ulama berdasarkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan berbagai macam penjelasan ulama berkaitan tentang masalah karoba. Pertama, hukum pelaksanaan ibadah kurban dari semua ulama yang empat mazhab, engka ciddi tau panrita, yakni Imam Abu Hanifah, menganggap kurban itu adalah wajib. Jadi untuk Imam Malik, Imam Syafi'i, dan Ahmad bin Hambal itu sepakat mengatakan sunnah muakkadah. Kecuali nasar, itu menjadi wajib. Tapi hukum dasarna karobae adalah sunnah muakkadah. Tapi Imam Abu Hanifah mengatakan wajib. Nasaba berdasarkan kepada ayat Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar, fasalli lirabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. De nawedding isalahkan Abu Hanifah narekko nangga'i karobae wajib, karena belum ada pembukuan hadis di masa Imam Abu Hanifah. Iyaro Abu Hanifah okkoi Irak jaji taung 80 Hijrah, berarti 70 taung matena Nabitta najaji okko Irak. Mabela pole Madinah. Na depa gaga kitta haddesa yoki wettunna jaji Abu Hanifah. Imam Malik manatu moki kitta haddesa yang disebut dengan Al-Muwatta Malik. Jadi Imam Malik itu tahun 90 Hijrah. Imonrinna iyaro Imam Syafi'i, imonrinna Ahmad bin Hambal. Tahun 196 Hijrah nappai jaji Imam Bukhari. Tahun 202 nappa jaji Imam Muslim. Jadi iya Imam Abu Hanifah sibawa Imam Bukhari Muslim lebbi 100 taung sisalana umuru'na. Macoai Abu Hanifah. Jadi de nawedding isalahkan Abu Hanifah narekko nangga'i wajib, nasaba depa gaga pembukuan hadis wettuero. De naruntui hadisna. Sehingga pendapatna Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal sepakat mengatakan iyaro karobae sunnah muakkadah. Iyana riaseng jumhur ulama. Iyanaro yaccori tau panrita megaero. Nasaba memang Nabitta sunnahkan pelaksanaan kurban. Kecuali nanti masuk pada nasar, tinja. Itu sudah wajib. Pa iyatu karoba tinjae mancaji wajib. Iyatona tu ampai Imam Syafi'i dengan Ahmad bin Hambal tidak membolehkan dimakan daging kurban narekko nasar untuk tau makkarobae. Jadi iyako mattinjaki takkaroba, de nawedding tanre daginna, mesti tabbagiang maneng. Kega yaseng tinja nasar, makkie. Iyako engka tau makkada, iyako taralai memang balu bola. Iyako taralai bolaku matu, meka makkaroba. Nasar itu atau niat? Nasar. Atau makkedai, iyako utarima mui gajiku matu, meka makkaroba. Nasar itu atau niat? Iyako taralai otoku, meka makkaroba. Niat atau nasar? Untuk bedakangi, iyako niat itu berbentuk doa, harapan. Tapi iyako nasar menukar ibadah dengan rezeki. Sisala itu. Iyako makkedaki, iyako taralamui bolaku, maka meka makkaroba. Itu niat. Tapi iyako makkedaki, iyako nellimui te bolaku 400 juta, makkarobaka, tinja iyatu. Jadi menukar. Jadi iyako nelli te 399 juta, de nakkaroba, pakkurangi 1 juta. Kan begitu. Iyanatu ampai Nabitta nalarangi umma'na banyak bernasar. Natteangi Nabitta mega tinja tauwe. Jaji de tu napoji Nabitta tau magala'e mattinja. Nasaba magai makkada onronna tau sekke'e makkasiwiang. Iyako lulusi anakku mappuasaka, iyako de nalulusi de nappuasa. Gitu. Jadi seperti itu. Sehingga boleh, dibolehkan ya. Jadi aja tasalah paham. Dibolehkan nasar, tapi dilarang banyak bernasar. Iya. Jadi laipalaba yasengnge tinja, demi nawedding cede-cede mattinja, cede-cede mattinja. Apa tau makkotu? Iyana malasa-lasa tappa mattinja. Naseng ko madising moka de tau mate, tellu mappuasaka tellu ngesso, mitau ladde mana mate. Kata begitu. Jadi, kemudian iyaro nak nasar itu tidak boleh. Engka cedde masalah. Dalam masalah kurban ini, Engka tau panrita makkeda kega karoba termasuk selain nasar tadi, engka ciddi karoba menjadi perdebatan. Kurban yang diniatkan pahalanya atau ditujukan untuk orang yang meninggal. Makkeda wedding ga makkaroba tauwe atas nama orang yang sudah meninggal. Iya ko ibukkai kitta'na Imanta Syafi'i, napalaba yakkarobang untuk atas nama orang yang meninggal, asenna tau matewe ipatama, salama wettunna tuo pernah dia berwasiat untuk dikurbankan walaupun meninggal. Ini yang mutlak. Jadi kita ambil dulu dari situ dasar utamanya. Jadi makkeda Imanta Syafi'i, pangulutta Imanta Syafi'i, narekko engka tau wettunna tuo okko lino, biasa tuli makkarobaro. Nappa biasai nawasiatkan, makkeda iya ko iya maninggal atau pole mate-mateku baja sangadie, natakko makkarobako nak nengkamo masagena akkarobangnga, maka mutlak kurbannya sampai. Itu karena wasiat. Tapi kalau tidak pernah berwasiat, tabbagi dua pendapat. Engka makkeda, yang penting selama hidupnya tidak pernah tidak berkurban, maka itu sudah menjadi wasiat. Tapi iya ko mappettu-pettumui makkaroba, tidak usah, kalau sebaiknya namanya orang hidup yang dimasukkan, niatkan saja pahalanya untuk orang yang meninggal. Jadi engka dua laleng. Tania asenna tau mate ipatama, asenna tau tuwe, tapi dia niatkan untuk orang yang meninggal. Ya, istilahnya sedekah kurban. Makkeda wedding ga, ada yang membolehkan. Tapi engka tau makkeda tidak, mappangewang itu. Makkeda kega na yacciori idi mani bawang. Iya ko makkedaki meka macciori iyaro palabaengngi, silahkan. Nasaba engka kaidana, al-mukhti'u fi al-ijtihadi lahu ajrun. Iya ko seorang mujtahid mengambil ketetapan hukum, natakko salah, lolongengngi ciddi appalang. Iya ko tujui, lolongengngi dua. Tapi mujtahid pa, tau panrita pa. Iya ko tania tau panrita, aja bawana. Gitu. Makanya saya itu ceramah, Bapak Ibu sekalian, tidak pernah menggunakan pendapat pribadi. Selalu berpatokan kepada ulama-ulama mazhab yang diakui. Nasaba magai, saya tidak punya kapasitas berpendapat. Nasaba ilmu agama tidak cukup. Jadi, iya ria mappalette, Mak. Iya ko ki warkope pengantara kopi mi. Itu, saya itu pengantar pendapat ulama. Lebih aman iko makkiro, Pak. Magai, iya matu ko itanai ka ko sorimonri makkeda maneng ka iya mupake, saya cukup mengatakan, tanai Imanta Syafi'i. Alena makkeda. Selesai nak iya. Itu, iyo pokok iya passu pendapat, iya na matu isessa. Makkeda macigau to iya passu pendapat de nappu iya. Itu jadi masalah. Nah, ini yang banyak sekarang. Menurut saya, menurut saya itu yang fatal, Pak. Agama ini punya, ada yang punya Allah dan Rasulnya dan diwariskan ke ulama. Kalau belum kapasitas ulama, jangan berani berfatwa. Imam Bukhari dan Imam Muslim. Imam Bukhari meriwayatkan kurang lebih 7.000 hadis. Imam Muslim meriwayatkan kurang lebih 9.000 hadis. Tapi dua orang ini tidak berani berfatwa, sehingga dia mengikuti mazhabnya Syafi'i. Ketika ditanya Abu Hanifah, berapa hadis yang dikuasai baru bisa berfatwa? Dia mengatakan minimal 500.000 hadis Nabi baru bisa berfatwa. Jadi, yakko ipassiddi haddese'na Imam Bukhari siba Imam Muslim, berarti 106.000 haddese'. Depa nawedding berfatwa ko sigari haddese'e. Nasaba 500 pa sebbu haddese', nappa wedding berfatwa tauwe. Makanya ko engka tau makkeda, "Ikuti Bukhari Muslim, tidak usah ikuti Syafi'i," makkeda gurutta, tau sigilingan na otakna itu. Apa Imam Bukhari siba Imam Muslim bermazhab Syafi'i. Nah, ini yang harus kita tahu. Jadi, aja takkeda kembali ke Bukhari Muslim, tidak usah bermazhab Syafi'i. Wah, itu je fatal itu. Nasaba de nissengi sejarah. Nah, kemudian, karoba. Iya ko bembe, sitaung lebbi. Iya ko domba, 6 bulan. Tapi de to gaga domba ko di, bembe mi. Iya ko saping, 2 taung lebbi. Berarti memasuki tahun ketiga. Tapi makkeda de apa ni risseng umuru'na, Ustaz? Na dega tanggal lahirna? Itu. Makkedai tau panrita pappikkie kontemporer na makkokkoe. Tania je umuru'na mancaji dasar. Tania umuru'na. rajannami. Engkana pendapat madimonre. Jadi, engka tu makkeda tanru'na yukkuru. Yako malampe i tanru'na, artinya yang panjang tanduknya itu macoani. Tapi engka sapi maponco mi tanru'na. Tapi maraja, sehingga ulama mengatakan yang kontemporer bukan berpatokan ke umur, itai loppona. Yang paling besar itu yang paling bagus. Nah, itu. Tabbagi ni pendapatku. Kan iyaro biasa, iyako makkedani umuru, tapi ada yang terikat. Mesti kalau bembe, 2 tauppa. Artinya 2 tahun. 1 tahun, 1 bulan itu sudah 2 tahun. Artinya masuki tahun kedua. Makanya makkeda iyatu umuru'na Nabitta, 63 taung. Padahal sitongenna 62 tahun, 2 bulan, 22 hari. Tapi magi nakkeda 63, nasaba sudah memasuki tahun ke-63. Padani onna. Makkeda iyaro sapingnge 3 tauppa, artinya 2 tahun 1 minggu itu sudah 3 tahun. Karena memasuki tahun ketiga. Makkiro. Jadi yang penting lebbi 2 taung, makkeda marejjing apa rissa ko bembe, Ustaz, engka makkeda paressai tanru'na, yako malletta i tanru'na berarti 2 taung ni. Isinna, yako maccaca siwali, mappalu siwali berarti 2 tahun. Atau kanukunna, yako mappalu ni cappa'na dena na macinno maccaca berarti sudah 2 tahun. Ah, itu. Engka to sapi makkeda iya na denna na isinna ri monri, to gatu ko to mita sapi na tu riparessa maneng isinna. Mesa siatu patok, makkeda to pandita, ita bawanni marajae na malampe-lampe tanru'na, nasukku, iyanaro muala. Kamma gampang mui runtu'na to. Engkami sara'na. Nomoro siddi, tania tanru'e pokok makkeda malampe tanru'na, macoa, tapi madoko, masalah iyatu. Tidak boleh. Mega to tu tau marajae wa, nasa de to je na madoko, Ustaz, madoko-doko mi. Makkeda to panrita, aganna itanrei sapi madokoe. Engka standarna. Iyako iyaro tujunna tulangnge berubah warnana bulunna. Jadi, iyatu bulu sapingnge misalnya bolongngi, iya narekko tujunna tulang rusuknya massedda, nappa berubah warnana bulu-bulu koro mannennungeng ko bukue, berarti anu madoko iyatu. Engka to makkeda magampang. Iyako limai tau tettong na tellu makkeda madoko, dua makkeda de, aja na madoko iyatu. Nappa itiro risseng memenni. Nah, itu. Satu, kurus itu ndak boleh. Yang kedua, cacat. Iya cacat e patang rupa. Engka to makkeda pitu. Keppang, itu ndak boleh. Yang kedua, pokki, ekornya patah. Yang ketiga, buta. Itu ndak boleh. Yang keempat, tanduknya polo tanru'na. Yang kelima, mancaji perdebatan. Iya purai iteddo. Dilubangi hidungnya. Engka makkeda tidak boleh, engka makkeda boleh. Nasaba dilubangi hidungnya itu dalam menjinakkan. Jadi bukan untuk cacat, tapi makkedai sebbo gaingana wettunna jaji. Kada de, kada cacat tu pale. Nah, kan begitu. Ya, itu. Engka napalaba bahkan bagus. Nasa Nabitta yang sudah dikebiri, sapi purai ilasa, boleh. Boleh. Bahkan Rasulullah mengatakan dagingnya empuk. Marommo dagingna tu sapi pura ilasa. Dibolehkan itu. Kemudian, engka cedde masalah kue. Dua aga-aga, nomoro siddi pura ica. Masalah tia tu. Dengan iyaro na itaddo ero, itu juga bermasalah. Iya ko iya, salama engka dena pura taddo iyaro tasappa. Nasaba iyaro sebbo, ko pura ica kan makkeda dena caca, tanrami, tanda to. Ah, sehingga dibolehkan. Jadi ini yang menjadi dasar ulama sehingga berbeda pendapat. Tapi kalau saya ambil yang paling aman, tasappai jolo iyaro sukku e, kecuali acappureng sapingi nappaki lette. Nah, makkiro. Manessani to. Kemudian jumlah Imam Malik, wah, iya, Imam Malik jolo, iya jo marejjinge. Imam Malik siddi saping, siddi tau. Siddi bembe, siddi tau. Siddi unta, siddi tau. Siddi domba, siddi tau. Dena essa karobae narekko ciddi sapi, pitu bembe. Pendapatna Imam Malik. Aga sana ciddi sapi pitu tau, de nessa. Ana, ciddi sapi pitu tau, de nessa menurut Imam Malik. Jadi, iyako ciddi sapi, ciddi tomi tau natuju. De nawedding pitu ki tama. Ko Imam Malik. Imam Syafi'i, Imam Abu Hanifah, Ahmad bin Hambal itu mengatakan bahwa satu ekor sapi bisa masuk tujuh nama. Wedding tama pitu aseng. Tapi engka sitau pasigarui, Pak, makie. Asenna tama. Misalna Muhammad Yusuf. Napaccioti bainena. Napaccioti anakna. Tapi de nateppui asenna. Makkadami, "Kurban ini untukku, istri dan anak-anakku." Jaji dena teppi asenna, alena mi tama. Makkadai to panrita pappikie, "Iyako mupatamai asemmu, berarti kau mendapatkan, sudah melaksanakan kurban sunnah kifayah, sunnah ain, sunnah aini. Untuk istri dan anak-anakmu ketika kau ikutkan, maka dia mendapatkan sunnah kifayah namanya." Tapahang ya? Magai, kenri mala dasar. Nabitta ko makkarobai, tak dua bembe nagere. Yang pertama dia mengatakan, "Kambing ini saya kurbankan untuk diriku, istri, dan anak-anakku." Satu. Yang kedua, dia mengatakan, "Kambing ini saya kurbankan untuk seluruh umatku yang tidak mampu berkurban." Iyana mancaji dasar e, diri untukku, istri dan anak-anakku. Naciddimi bembe. Siaga tau tama iyaro? Nabitta. Tambah siaga bainena. Tambah siaga anakna. Iyana tu nangka pendapat makkada, wedding ciddi bembe 10 tau, tapi dena 10 aseng. 10 tau maccio, nasaba ciddimi aseng. Barakna maggere bembe ka ciddi bembe welli. Uniakangi makkada karoba untukku, istri dan anak-anakku. Tapi saya dapatkan pahala kurban sunnah ain dan istri anak hanya dapat pahala sunnah kifayah namanya. Nah, tapahang ya? Iya ko mampui beneta, anakta paccio maneng. Tapatamai aseng. Tasuroi makkamaja. Kenapa? Kurban ini penting, Pak. Marejji toje to, Pak, tau mampu e mi suro, ya ko de to na mampu de to. Makkada kega na yaseng mampu makkaroba, iya genna e dina napake makkaroba. Nasa deje na genna diku, Ustaz, tapi engka dina ko bangnge. De napassui. Ini penting. Jadi usahakan taggangkuleangengi berkurban. Kega waktu penyembelihan paling bagus? Penyembelihan kurban yang paling bagus setelah khatib selesai di khutbah Idul Adha. Walaupun boleh disembelih sebelum khatib duduk turun dari mimbar ketika sudah masuk waktu duha. Tapi Rasulullah mengatakan dalam hadis yang sahih, afdalnya ibadah kurban adalah sempurnanya setelah selesai khutbah Idul Adha. Makanya polepi tu makkaroba tainappa maggere. Aga sana polepi makkatobba alleppereng purapi malleppe nappaki maggere. Itu yang paling bagus, paling aman. Tapi engka penting tau sampaikangi. Engka biasa uruntu makkaroba, ciddi sapi nelli, siddi sikola. Kurban patungan naseng alena. Makkada SMA 1, misalna, SMA 1 Sigeri, satu ekor sapi. Itu tidak sah untuk kurban, tapi sembelihannya adalah untuk sedekah. Jadi iyaro aja natattengi nagere, de namariga nagere, tapi sembelihannya bukan kurban, hanya sembelihan sedekah. Lolongengngi appalang, tania appalang karoba, tapi appalang passidekkami. Nah, tapahang ya? Engka tokko iriang lea-lea to. Pak Bupati massumbang saping, tapi Nasrani bupatie. Sisenna maggere panitia masigi, asenna Pak Bupati napatama, kadaka makkunru ladde to iye. Aga nalo mupatama asenna na tania selleng. Pak sappani okko tu sellengnge mupatamai asenna. Begitu. Itu. Tapi yang paling bagus itu, Pak, kalau kita berkurban, bisa mengikutkan orang. Tapaccioi tauwe. Supaya kita bisa mendapatkan pahala kurban 10 kali lipat. Barakna tapaccioi tauwe ciddi kan, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko pigau ko ciddi deceng, napalleppi Puang Allah Ta'ala 10. Makanya sebenarnya itu kalau ada orang tidak mampu kita ikutkan dia, aja na tapakkamajai, makkada upaccio ko makkaroba. Nasaba engka sapikku siddi, na tellu massibawa, sappaki tau keluargata wedding tapatama de nakkamaja. Kita dapatkan pahala kurban, ya ko lima tapatama, 5 kali 10 berarti kita terhitung 50 tahun berkurban. Iyana riaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Ini yang ini mani, yo pemakkada meka messang iya, messang ni. Ah, itu. Kemudian pembagian daging kurban. Jolo, niga sunna, niga suro gere i karobae. Yang paling afdal adalah yang berkurban. Tania imangnge, tania. Aja takkada sunna imam sembelih kurban. Ndak. Yang sunnah adalah yang berkurban. Tapi masalahna, maderri mi tau maggere. Ah, diserahkanlah kepada imam biasa sebagai penanggung jawab atau panitia. Padahal afdalna, idi gere sapi karobata. Afdalnya, tinra bawani pisona imangnge. Karena memang ku mujolo upake maggere. Engka masalah. Biasa ko maggere karobai tauwe, engka istilah mumba. Nasattawana paggere'e ulunna. De tona ko di? Hah? Wah, masalah ini. Yang baru bergabung di channel Lahaji Bugis, jangan lupa di-subscribe, dan yang sudah subscribe, terima kasih banyak. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas kebaikan teman-teman semua dengan rezeki dan pahala yang melimpah. Insya Allah, jangan lupa like video ini dan bagikan kepada orang-orang di sekitar kita agar mereka juga tahu dengan ilmu yang ada di dalam video ini. Sebaik-baiknya ilmu adalah ilmu yang bermanfaat bagi orang-orang di sekitar kita. Dan semoga kita semua termasuk dalam golongan orang yang mendapatkan amal jariah karena telah membagikan ilmu yang insya Allah bermanfaat bagi orang-orang di sekitar kita. Naharangengngi tau panrita maegae upa dalam penyembelihan kurban. Jadi de nawedding to makkada tawana paggere'e. Karena dia jadi upah. Tapi beko carana, Ustaz, nameloki malengngi, aja takkada tawana, akkada banni, alengngi passidekka paggere'e. Aja na ulunna talengngi, siladda siatu mewai ko ulunna, juku khasna. Iyanatu nangka tau panrita makkada, harangngi mala bagian paggere'e sebagai upah sembelihan dalam kurban. Jadi de nawedding yaleng daging mamata kedudukannya sebagai paggere, tapi wedding lolongeng passidekka kalau dia sebagai penyembelih. Jadi aja na upah, aja na gaji, aja takkada tawa gerena, akkadaki alengngi passidekka. Nasaba iya karobae tabbage tellu, sepertiga untuk yang berkurban, sepertiga untuk sedekah, dan sepertiga untuk hadiah kepada sahabat. Iyatu ampai tabbage tellu mitu ko karoba. De tu kan makkada fakir miskin anak yatim. Ndak, dibagi tiga saja. Sedekah, yang berkurban, dan hadiah. Iyaro hadiahe wedding tau sogi. Hadiah wedding non muslim, Nasrani. Nasaba hadiah. Sepertiga untuk sedekah, itu yang boleh dikasih imam, pak jamaah, boleh dikasih. Tapi dibagi tiga, makanya iya ko aserai kilo dagitta, ambil 3 kilo, kita bawa ke rumah, kita masak dan makan bersama keluarga. Yang 3 kilo untuk sedekah, silahkan dibagikan dengan mentah. Jangan dimasak, karena itu yang sunnah. Jaji aja tala maneng ita parewa ita nasu, makkada pura pi unasu nappa wabbagiang. Tidak. Kalau kurban, sunnahnya dibagikan mentah, bukan dibagikan dalam keadaan sudah dimasak. Tapi sepertiga mi wedding tala, kecuali kurban nasar, tinja, de nawedding tala. Tabbagiang maneng. Kalau Syafi'i itu. Tapahani gangka iyaro. Engka mopa. Wedding gai pabbenni dagingnge. Engka haddese'na Nabitta di awal berkurban dia larang. Tapi lama kelamaan ketika banyak orang berkurban, Nabi sudah bolehkan. Artinya aga? Ulama melihat hadis itu dengan dua pendapat. Nomor siddi, makkada iya kokku itu kampongnge, mega tau butuh daging, na cedde'mi tau makkaroba, maka tidak boleh bermalam daging, mesti diserahkan semua. Artinya, de' nawedding dipabbenni dagingnge, de' nawedding dipijja. Tapi iya ko mega mui tau makkaroba, pendapat kedua, kalau banyak orang yang berkurban, boleh kita simpang sampai 1 tahun pun boleh. Yang penting bagian temu. Sepertiga tadi. Nah, tapahang ya? Kemudian, penting tu ya. Iyaro idi ko to makkaroba, kebanyakan, kebanyakan. Saya itu, Pak, kalau di pondok, tahun ini saya lihat sudah sembilan ekor sapi, ko pondok ero. Biasa yang saya diajarkan sama gurutta itu, makkeda passukkui siddi sapi na siddi tau. Oh, ini yang agak berat, Pak. Panitia yang kerepotan ini kalau ndak tahu. Jadi makkeda gurutta, passukkui siddi sapi mualengi tassiddi tau. Kega yaseng? Iya ko purai igere sapingnge, naleggai te balulanna, langsung talegga apanna sebelah kanan, langsung tasesse daginna, tabage pitu memenni daging paha sebelah kanannya, langsung dibagi tujuh. Langsung itala, ibagi pitu. Iya ko leggasi paha sebelah kiri, bagi tujuh lagi dagingnya. Kaki depannya diambil dagingnya, bagi tujuh lagi. Hatinya dibagi tujuh, juku hasna ibagi pitu, jamelakna ibagi pitu maneng. Sehingga dalam setiap bagian itu sempurna utuh anggota tubuh sapi dia dapatkan dagingnya. Iyami marejji-rejji di, apa mega tu paggere karoba, napasilappo bammi daginna nappa natimbang. Naseng 700 siaga sana, 100 kilo. Misalnya makkomiro. Nabage pitu ni, engka namammessa mala daging pang, engka namammessa mala juku has, engka to nalolong jamela. Yopo narekko ibage pitu memangngi daging panna sebelah kiri, laitala memanni pitu, yala siro sebelah kanan ibage pitu si, berarti sempurna semua anggota tubuh sapi dimiliki oleh setiap satu bagian. Iyanaro sukkuro. Iyanatu nakkeda tau panritae, sapi sukku kammana karobang, na daging keppa nalolongeng. Nah. Saya kalau di pondok, Pak, pakai itu prinsip itu. Maka gampang. Balulanna sapingnge nattengngi Nabitta yala. Sunnahnya ditanam, ilemme'i. Yopi idi ibalu idi. Iya wita mabbalu engka palabai. Tapi yang penting tania tau makkarobai balui. Engka palabai. Misalnya Pak Jamae, pangapai istilahnya, palalle'e, akkeda tawaku ya balulanna. Nai alena me balui, tapi sunnahnya sitongenna tu balulangnge ditanam. Itu kurban. Tapi ko nabalui tauwe, makkeda pekkoni ko nabalui. Engka tau panrita palabai, makkeda daripada lai lemma bawang masolang. Iya, kui balui bermanfaat, lebih baik asas manfaatnya, balu bawanni. Tapi yang penting tania tau makkarobai balui, tau majjamaimi. Aja makkedai kada tamaki makkaroba kada lenga balulanna ya meka balui, de nawedding. Gitu. Iya ko tau mi balui pessanni ria. Makkiro. Engka palabai, tapi iya ko tau matika, de nabalui. Nalebbireng lemme'i. Pada mitu ko to mahakeka, balulanna bembe'e sibawa bukunna iyatu ipake mahakeka, ipasibukkurengngi nappa itanam, supaya anak kita tidak patah tulangnya dan tidak rusak kulitnya. Tapi maderri marejjini makkero. Megani carai. Kemudian, iya karobae pae, kangkamo hari tasyrik. Maddupa-dupa mowi tatasiddi kampong. Iyaro ko makkarobaki, istilahnya, gurutta, makkeda, iyatu daging karobae sitongenna, ko purani yabbageangeng mamata, untuk kita keluarga, kalau kita mau simpang, itaroi metta, gangka sitaung, de namarigaga. Tapi dengan syarat itu tadi, maega daging okko tu kampongnge. Iyami ko cedde'mi tau makkaroba, de nasiaga daging, aja lalo tataroi. Itu dilarang. Iyanatu nangka makkeda de nawedding naliweng tellumpenni okko bolae. Apa engka tau makkutana makkeda, "Weddingga mabbenni daging karobae?" Laibici gurutta makkeda, "Tau sekke jadda je iyatu." Iyana, apa alena mi memmala manengngi. Ah, itu ndak boleh. Iya. Jadi upahangi. Kemudian, Iya ko manessaki melo makkaroba, kalau sudah masuk bulan Zulhijjah, disunnahkan tidak menggunting rambut dan juga tidak memotong kuku. Jadi, iya natamana uleng Zulhijjah, 1 Zulhijjah, aja natakkellu. Ceppi, janggo, kanuku, ulue, aja. Disunnahkan, bukan diharamkan. Disunnahkan untuk tidak memotong rambut dan juga tidak memotong kuku. Magai alasanna Nabitta makkada, "Sesungguhnya anggota tubuhmu itu menginginkan melihat kurbannya." Melo isaksikangi karobana. Makkada, "Wae, makaleleang apa, Ustaz, ko janggo elloro patodo-todo?" Sunnah mo. Iya ko balinna sunnah kan makruh. To? Iya ko ijamai sunnah, ditinggalkan berarti makruh. Nah, makkomiro, sibalikanna tu sunnah makruh. Mega apa tau makkokkoe sibalikanna sunnah bid'ah. Padahal makruh mi, tamaki masigi e, aje abiota tapala yolo, makruh, karena sunnahnya kaki kanan. Iya ko massuki pole masigi e na aje atau tajolo tapassu, makerroi, nasaba yang sunnah kaki kiri dulu. Iya ko meloki matinro, ajenneki sunnah. Tapi iya ko de tajenne, makerroi. Manreki lima abiota tapake, makerroi. Nasaba sunnahnya tangan kanan. Ya, jadi sibalikenna tu ko deni pigau sunnae, makerroi asenna. Makruh. Yasengnge makruh, rogiki, de to madosa. De to madosa, rogimi. Iyami ko harang, madosaki. Balinna waji e tu. Itu kena tama wettu. Tette siaga natama wettu, Pak? Ye? Jam? Jam 7.15. Moni moga di? Moni modi? Oh iya. Saya lanjut. Jadi, iyaro sitongenna okki lalenna agama kan begitu, Pak. Iyami mega makkokkoe tau pake istilah sunnah dengan bid'ah. Na iya ko bid'ah napake tauwe, cappa'na iya tu kan neraka. Iya na mega pappangewangi tehe. Na de to sisala sellengnge, Pak, ku iya hukum e ipake, iyami ko bid'ah ipake, pappangewangi matteru. Apa iya natannia sunnah bid'ah. Iya ko bid'ah, cappa'na neraka. Kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Kan makkiro. Jadi iya ko makkedani tu bid'ah, napodangi kadesa neraka ko. Ita coba ni gare pake ye wajib, makruh, mubah, sunnah dengan haram. Iya banna tapake lima he, de nappange wattu tauwe. Ita gare. Iya natu ampai tau panrita riolo Imam Syafi'i, Imam Malik, de nengka nasiharangeng, de nengka berbeda pendapat, tapi hanya karena tataran makkiro engka lebih utama. Iyopo makkokkoe na berbeda pendapat, pada ko de na pada-pada selleng. Ciddi Korea Utara, ciddi Korea Selatan. Dena me maccori caramana, iyana dena tania gurunna, dena melo. Banyak itu, nasaba nanggai makkada sunnah, ustaz sunnah dengan ustaz bid'ah. Iya ko makkedani bid'ah berarti ko to monro, ko tu to tamami ranaka, ko yangkalingi caramana, to made bawanna. Nasaba iya napake he. Coba kita kembali ke hukum. Na iya tona mega mubba makkokkoe apa e. Mega. Iya tu iya, Pak, dena malampe daleleku. Dena malampe, engka tu yaseng pengalaman, engka to yaseng pakkita mata, engka to yaseng penilaian. Okko matitu agamae masanre okko akkaleng, dena wedding sisale tu akkalengnge. Tette. Demi nawedding akkalengngi agamae. Iya tu iya, Pak, marippa, de ko engka tau tanaika makkada, "Magi je, Ustaz? Toli gurutta mo pataccori makkadaka." Namagampang ji iya daleleku. Makkeda gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle he. Gurutta Kiai Haji Sanusi Baco, gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Malik Belawa, gurutta Khalifah Baja. Iya tau panriteka walli maneng. Walli. Apa iya tu walli nampak karamanya, dena tassubbu. Engka karamanya. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, walli. Aga jama-jamanna wettunna tu mammaulu, mammeraja, mabbarasanji, mabbaca doa salama, mabbaca doa wariala. Najama maneng. Naiya kene bid'ah iyaro jama-jamangnge, berarti iyaro gurutta ilakna to ko Puang Allah Ta'ala. Tapi magi nancaji walli? Berarti anu napuji Puang Allah Ta'ala siba Nabitta iyaro, apa nakka mancaji wali na najamai ro jama-jamangnge. Nengka tau makkokkoe naseng bida iyaro, tama ranaka teko najamai. Mammaulu e, mabbarasanji. Magi je pe gurutta ro na mammaulu mabbarasanji, magi je pe nancaji wali. Berarti iyaro najamai napuji Puang Allah Ta'ala siba Nabitta, apa nakka mancaji wali, na deni akka mancaji wali teko dena makanja. Tapi tabali'ni gare. Tabali'ni gare. Sappa tosi gare gurunna iyaro toli mappasalaero, engka ga mancaji wali. Nappa ka makkada idi mani timbangi ke kami taccuri. Iya ka manessai mancaji wali, accuri salompena. Atau iya padena manessai. Makkada natuli engka je pendapat napassu, makko memang, Pak. Engka tau makkokkoe iya metomi tu jamanna. Pada tu anunna As-Zaitun, manessani menre makkokkoe. Apa engka tu tau laicuci otakna. Polengi contoh, engka tau mabbalu manu, lo pasae, bawa manu, lo pasae. Nateppa engka tau makkutanai kada siaga ellinna itimu, nasa, "Ah, tania iti, manu mi." Sisenna pole sisidi nasa, "Siaga ellinna itimu?" Nasa, "Tania iti, manu mi." Sisenna kasi tau pole nasa, "Siaga ellinna itimu?" Mammulani tu bingung naseng, "Iti tonga je kapa iye?" Patelluni tau makkada iti. Pole sisidi nasa, "Siaga ellinna itimu?" Maccio toni nasa, "Siano ellinna iti e." Apa nasa iya ro salah, apa makkada mana hata iti. Iya na mega makkokkoe nacuci otakna te. Pole ciddi nasa salah iya, pole sisidi salah iya, pole sisidi salah iya. Idi na makkada beje salah tongang ije ro. Padahal anu tuju yakkatenni. Makkedasi, iya cocok e. Magampang, Pak. Engka, walengi contoh. Engka tau lao manontong paggolo 10 sibawa. Engka ciddi lao malaporo ko polisie, makkeda teddengi sibawakku. Makkedai polisie, "Siaga ko siba?" Asa, "10 ka." Makkeda kero serae, makkeda teddengi. Makkeda polisie, "Tennai, tennia alena teddeng, iko teddeng. Apa cadiddimmu miatu e? Aserai tauwe." Bettuangenna aga? Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, gurutta Malik Belawa, gurutta Kalipa Baja, gurutta Saada Sengkang, gurutta Senur Makassare. Magi nasapaka maneng ya tau banrite jama ya jama-jamangnge. Magi nengka pole kalompok ciddi tako pasalai, maneng kero metaccuri. Itu kere. Okko mati ya mala dasar, de na mega dalele. Ya pak ya ko aya ibacangi mappangewa mopi. Iya tapake dasar. Iya tu ya pak de ulette tu. Makkeda gurutta Kiai Muing, namo aju kau-kau mi muakkatenni nak kongka muakkatenniangemmu. Nengka tu salompena tau panrita he accuri, makkeda tennia je tau panrita he accuri nabitta mi, manengka je manessa, naiya tau panrita he haddesa nabaca, 100 tau natama ranaka, ciddi mi tau taidi tama ranaka. Itu, itu kan makkiro. Ini yang anukan. Jadi itu kuncinya, Pak. Makanya saya wasiatkan kita, gurutta, Profesor Doktor Farid Wajadi kan sering membawakan materi. Iya, itu gurutta. Silsilah keulamaan itu kan tidak lepas. Sanad keulamaan. Manessa tu sanad ilmunna. Iya ro. Memang maddupa-dupa pendapat e, tapi kan manessa. Iya miti upake, Pak. Dena malampe bacaku. Ya ko makkeda kega muaccuri, makkeda iyaro salama. Dena na manessa ti. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya ketemu langsung dengan gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukkara. Alena pasuru wettunna mate. Saya dikasih tahu. Situdangenga okko pesantrengnge napodangnga. Kada iya tu gurutta na walli tu. Iya ko takko loko Juppandang leppa lalo ko siarai. Makkedaka aganna itanrei wakke nasa iya tu pasurui. Wettunna upalenna uki lalenna kalebbongnge, uwukka kaing kapangnge, de tu gaga ise'na. Apa mi laleng, deni gaga taunna. Kada iya tu gurutta langsung yala. Gurutta Haji Fathuddin, karena memang dia wasiatkan, makkeda ko pole mate-mateku baja sangadie nengka Haji Fathuddin alena musuro pasuruka. Dan betul dia yang masukkan ke dalam lahat. Biasa waktu tenang, napodanga, nakkeda walli tu na gurutta. De na mungkin, de luar biasanya gurutta itu. Karamahnya itu nampak. Dan dia cerita, Pak, nasaba saya lihat langsung. De musiruntu gurutta. Sumur yang ada di Siwa itu, di Jamiatul Khairiyah, monrina masigi na pasae. Engka koro buju namiccui gurutta, macinno waena. Padahal iyana robung malucca na mapejje waena. Namiccuimi gurutta, siwenni berubah, okko mana ro telo malo wae. Miccu putena mi tau panrita. Saya ketemu muridnya gurutta di Kendari. Aga napodangnga. Iya ko bukkai kitta ero nalenga gurutta usurenna surangnge mappagurungngi, iya ko bukkai kitta engka tu gurutta tu dayol. Alena bacangnga, iya mana napaja malao lisu gurutta tamma to mani kitta. Ini muridnya yang ketemu langsung dengan beliau. Itu tau panrita, Pak, makkotu. Gurutta itu kan sesungguhnya wali-wali Allah itu kan tidak mati. Iya nanasubbu tauwe he. Ini penting. Makanya saya wasiatkan tapakanjaki akkatenniangetta. Na makanja tu idi, masa idi tau Pangkep macawe, Mangkoso macawe, Juppandang degaga tonri tau panrita. Itu saja kunci kita. Ulama itu pewaris para nabi. Na manessa, iya ko tau panrita riolo, iya tau panrita bangsa nake, na kata dia tau panrita, hutaba ma, paccarama ma. Iya tu ampai kong kami pasa kiai, kada jalalung pak dakke kiai, de nak dakke bawang itu kiai. Iya ko gurutta bangsana Profesor Doktor Paritu Bajadi, itu memang anre gurutta. Kiai itu. Itu menyandang itu. Iya ko iya, Pak. Tennia kiai, engka makkeda aja lalo. Kenapa? Karena kapasitas ilmu itu ndak boleh. Itu ulama-ulama kita. Iya, di bangsanata paccarama mi. Ko makkedani ustaz namu iya tu matana toh. Ini penting. Makanya saya wasiatkan. Ini kita itu dalam agama mengikuti saja itu pendapat ulama kita yang diambil dari. Karena dia nanti berani tafsirkan hadis saya. Ndak berani. Kemudian engka to penting usampaikan cedde ko masalah na karobae we. Makkeda iyaro engka tu tau makkaroba, Pak, napasisellei alena. Dia baku tukar dengan istrinya. Biasa makkeda iya taungnge, iya makkaroba. Tau pemeng, beneku. Ada yang menganggap itu nasar. Napattama tinja iyaro. Nah, itu jadi masuk nasar. Tetap dia wajib berkurban itu. Kemudian, engka to biasa masalah. Makkeda aga hukumna ko depa napura yakikai nakkaroba? Ada juga ini. Depa napura yakikai ti makkaroba. Maga memang ije nangka de tappa nayakikai aleta. Biasa kan, tidak ada kaitannya kurban dengan akikah. Tidak ada. Kurban tetap kurban, akikah tetap akikah. Cuma engka mi tau makalasi, melo icica mi maggere na dua na pertama. Iya mi rompai nakutanang. Maga ko makkaroba ka uhakikai toni aleku. Engka tau panrita makkeda boleh. Karena untuk sunnah boleh digandengkan. Oke. Boleh digandeng. Padahal de gaga kaitanna, iya ko akikah sebenarnya melepaskan gadaian. Apa iya tu teko jaji tergadai. Makanya ko ihakikaiwi melepaskan gadaian. Makkatenni tu teko jajiwi. Yakikai aleta supaya leppaki pole akkatenniangengnge. Iyanatu nakkeda iyapa nasukku nala pahalana, lolongeng syafaat pahala tauwe narekko pura yakikai. Iyako deni yakikai, de nalolongeng. Iyanatu nangka tau namo mate, biasa to yakikai, tapi istilahnya mattampung. Tania akikah senna ko mate, mattampung mani. Makanya ko engka tau mate na de napura yakikai, tatampungi. Tapi iyako manessai pura yakikai, aja na tatampung. Cukup dikurbankan saja ko meki makkarobang. Iya, itu kuncinya. Jadi itu yang syarat-syarat yang, kemudian maggere. Jadi biasa imangi mi maggere di. Oh iya, alhamdulillah. Iya ridi Pu Imang, alli memenni bangkung paggere. Alliki bangkung. Aja na iya tu bangkung-bangkung nabalu e tauwe koe pera, kikiri, aja. Engka tu balu, banyak itu. Itu napake ra e maggere unta. Engka 2,5 juta, engka to 7 juta. Iye. Iya ko Damaskus, 7 juta ko tanru e tu mamesseng. Iya ko FDIK, engka tu, mega tu merekna, Pak. FDIK, Boller K1110, itu Jerman semua itu. Tramontina itu Brasil. Cap Garpu, kato tu. Tapi memang golok sembeli asenna, dega wanuanna. Padami pisoe, panjangnya itu 30 senti. 30 mingka to 40 senti, 30 sera. Tapi patattau tapake maggere, de patasai. Saya beli itu sudah 3 tahun yang lalu. Patattauni. Nappai cica nasa gurutta Doktor K. Muda Malitiba. Nasaba alena suro melliang ngapura itu FDIK, FDIK Jerman. Bangku memang to jaji pole paberre zero karbon. Jadi iyako ipake maggere, iyako yakkatenni kan plastik pangulunna. Iyako iparappa muyo ko alonna sappingi ni radda nappa igettang, langsung nadapi bukunna tu. Cicami gettang. Itu lebih tajam dari silet. 40 sapi tagere de patasai. Kecuali talleppong yukko bukue nawedding mattarette cedde matanna. Tapi serre memang to tu ko ipake. Itu lebih tajam dari silet. Itu sampai 4 tahun dipakai namo de tasai. Karena tidak pengaruh dengan darah, nasaba dia zero karbon. Bangku paggere memang to, iyatu napake ara'e maggere. Iya ko yasai dihoning saja, tania batu ipake. Katu mallibu pappada mi kikkiri'e. Iya tasorong yang ketellu menre tagettangi no akkatellu, nappa tassaulareng okko sulara lepisse, tapake tellu taung iyatu depa makunru. Itu tajamnya itu barang. Empai masoli ellinna. Bangku paggere metto. Jadi Epdik, Tramontina, Bohler K1110 itu Jerman semua itu. Kalau Tramontina itu Brasil. Engka ko bolae ro biasa welli upake ya, siattaunni upake, Pak. Maka nyamai pake maggere. Maringeng. Yo pui di bangkunna imatta madari sigari gisinna. Tallima mi sapi rewa simasai. Iya. Iya, kuero pada mi piso, pada mi piso dapurangnge, tapi tajam sekali. Iya. Iya ko iya, aja na Pu Imam melliwi. Masigi e tasuro melli. Inventaris masjid, tapi imangnge parakaiwi. Apa iya ko saro gerena mi melo napake de nagenna. Patattaungi maggere de naleppa. Upasangi. Jadi masigi e na melli, masigi e. Manyameng mo tu, Pak. Engka tu okko Shopee. Tabukka bani okko Shopee, Epdik, Epdik Jerman. Jadi tabukka ko Shopee Epdik Jerman. Nappa tasappa, tasappa engka tu mallempu, engka majjekko. Majjekko cedde, iya ke tu majjekko e manyameng. Cuma engka to poji pake mallempu, pake mallempu de natappa solla. Tapi perlu ki hati-hati memang, nasaba tajam sekali. Tara ladde. Iya ko kertasa lai patatto nappa lai pako langsung pu itu. Saking tajamnya itu. Jadi itu Epdik namanya itu. Kalau paggere memang to, napake ara'e maggere. Pake ara'e maggere unta sellu bami okko yawana napake sicammi. Itu memang satu kali tarik kalau kita pintar pakai. Iya. Tajam sekali itu. Saya kira iya na upangolongengi. Jadi tentang masalah karoba, usahakangi taggangkuliangengi. De to tu gaga. Oke. De tu gaga pole siaga eganna wita ibadah napparentangnge Puang Allah Ta'ala. Iya ko meloki makkalessiang pahala, makurang mo dapi ikarobae. Apa makkedai Nabitta, iya ko nagere itu paggere karobae binatang kurbannya, depa nalettu darana okko tanae, lettu ni appalanna. Sijakka belana dara mitti, yoloi lettu pahala lai yase, naiya dara mitti lettu ko tanae. Iyanatu ampai tau panritae nasuroki, ko meloki makkaroba disunnahkan hadir melihat pada saat disembelih. Aja na melo pa mabbage daging tae nappaki muba. Tettongi okko yolona. Ko engkani sapingnge melo igere, tettongi okko yolona. Iyako napalenna nika sunnana tu, yalai pisoe, nipalenna okko yawana allonna sapi melo igere. Ipasallu piso ko tiawana nipalenna. Karena itu tempat yang tidak dilihat oleh binatang. Aja tuli takkatenni pisoe makkeda rippungi. Aja. Itu ndak boleh. Jadi palenna i piso ko yawana ro sapi melo igere, nappa laisappuru, iyako tamai nappasa'na ka malo lisu. Iyako tamai nappasa'na tausahakangi tagerei pada saat napasnya masuk. Aja na massu nappasai nigere, tamai. Iya makanja ko tamai natappa igere, iyako massu iyanaro pettuni goro-gorona. Iyako makkiro de tu nabbau dagingnge. Tidak akan bau. Itu kuncinya. Iya miko massui nappasa'na tagerei mabbau tu. Tapi iyako tamai tagerei massu matu ko meni tigerro'na lalo purai tappa, de nabbau tu. Itu kuncinya kalau menyembelih. Iya, kan iyako paggere mangatta mo. Iya miko piso kunru de gaga, bangku kunru malao lisu. Iya. Iya ku iyaro nawasangnge ko Epdik, Pak, iya nigatta mo cedde, iya kaulunna cedde sapingnge menre, niparapa yawa nappa iredda mako cica memang tommi. Langsung itu rapat sampai ke tulang. Iya. Jadi, saya kira iyana upangolongeng idi, mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Sebenarnya de jaga jadwalku pengajian. Panitia mi jago. Sebenarnya saya punya jadwal takziah, tapi mako mana wita. Masjid Agung Maros, nissattoi, tappa mattalipotto, malai subuh, jadi makkadaka sekaligus karena saya mau ke Makassar. Jadi, alhamdulillah, pada malam hari ini, mudah-mudahan ka wedding tala barakka dalam masalah kurban. Tapi ko iya, Pak, usahakan ya karobaki. Taggangkuliangengi. Iya na melo na, iya na paddoangeng tapake, ya, tara penutup. Iya ko naparapa'ni pisona imangnge melo gettengngi, tettokangngi ati. E Puang, tapalamperi sungakku, tasempoiang addalekku, naweddinga makkaroba pe mattoppeang. Tembus iya tu, Pak. Lomoyang itu. Iyamitu ko tau madareke de nakaroba. Makkeda gurutta tau mampu e, kiasa tau mampu e, nangka tau mapelo i dua buku siesso siwenni mampu ni makkaroba itu. Iya, itu. Iya, apalagi kalau pelo surya, manessani. Na sibata mi atu talegga si buku e, na 360 esso lalenna sitaungnge. Iya ko dua buku i siesso berarti 660-na. 720 batang. Kali sisebbu ni gare. Tanna 2 juta lebih. Ini tomi ku caki makkaroba. Itu, saya kira itu ya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tabarakallah. Masya Allah, ada banyak ilmu yang terkandung di dalam video ini. Dan ada banyak hikmah yang insya Allah bisa kita petik. Dan ada banyak amalan yang semoga bisa kita amalkan. Semoga menjadi amal jariah bagi Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf yang telah membagikan ilmunya, dan semoga juga kita bisa mendapatkan amal jariah karena telah membagikan video yang insya Allah penuh berkah bagi orang lain. Dan semoga berkah untuk kita semua, khususnya kepada diri saya dan keluarga. Sampai jumpa di video selanjutnya. Jangan lupa like dan subscribe channel ini, channel Haji Bugis, dan aktifkan tombol lonceng yang ada di bawah. Akhirul kalam, hasbunallah ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Summa salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.